Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membahas manfaat mandi terapi malam, yaitu untuk menstabilkan burung dan membuat burung menjadi fighter cepat bunyi. Terapi ini bagus untuk semua burung. Jika kalian kepo, mari dicoba, dan jangan lupa yuk support channel saya, tonton terus, saling berbagi ilmu tentang kicau mania. Oke.